Chongbari naikhungni bwkhaktwi 30 January tangsalo nomination yapharmani paithak sal saklaijakha. Hasteni kwrwng kwrwng thaini Bidhan Sabha batainai candidate rok chongjak paithak salo borokni nomination yapharlaikha. 31st January ni salo scrutiny ni bagwi joto political party ni candidate rokno rwgwi koklam sakha returning officer. O salo khoroksa candidate no rosajakha. Scrutiny o returning officer bai koklam salaimano twi 26 Ashrambari ni candidate Animesh Debbarma koktwma thumnairokni bwskango koklam narwkha. Tini to scrutiny ni day, tini scrutiny wngkha. Chini aro khub kaham khe scrutiny wngkha. Protekta document kaham khe check khlaima pore Tipra Motha ni kuno problem kwrwi hai khe. Ekmatro ekjon independent candidate Ratan Debbarma ni bini rejected wngkha, sufficient document kwrwini bagwi. Oro apatoto choi jon candidate wngnai tabuk. Khoroksa to chini dummy candidate rijak, bini bagwi chwng siddhanto naharnai khe, chwng khe dummy candidate no toninai, na uthogwi naharnai, abo chwng se tabuk decision. Khwaini Rakesh ni kokthum, Bureau Report, Khumpui.